Bilangan bab 33. Inilah peringkat perjalanan orang Israel, pasukan demi pasukan, setelah mereka keluar dari tanah Mesir di bawah pimpinan Musa dan Harun. Musa menuliskan titik permulaan perjalanan mereka menurut peringkat berdasarkan perintah Tuhan. Inilah peringkat perjalanan mereka. Mereka berangkat dari Rameses dalam bulan pertama. Pada hari ke-15 pada bulan itu, sehari sesudah perayaan Paskah, orang Israel berjalan keluar dengan semangat tinggi di hadapan mata semua orang Mesir. Pada waktu itu, orang Mesir sedang menguburkan semua anak sulung yang ditewaskan Tuhan dalam kalangan mereka. Bahkan atas Tuhan mereka pun, Tuhan menjatuhkan hukuman. Orang Israel berangkat dari Rameses, lalu berkemah di Sukot. Setelah itu, mereka berangkat dari Sukot, lalu berkemah di Etam, di tepi gurun. Dari Etam mereka berangkat, lalu kembali ke Pihahirot yang berseberangan dengan Baal Zephon. Di sana mereka berkemah, berhadapan dengan Migdol. Dari Pihahirot mereka berangkat, lalu melintas di tengah laut menuju gurun. Kemudian mereka berjalan sejauh 3 hari perjalanan di gurun Etam dan berkemah di Mara. Dari Mara mereka berangkat dan tiba di Elim. Di Elim ada 12 mata air dan 70 pokok kurma. Mereka pun berkemah di sana. Dari Elim mereka berangkat, lalu berkemah di tepi Laut Merah. Dari Laut Merah mereka berangkat, lalu berkemah di Gurun Sin. Selanjutnya dari Gurun Sin mereka berangkat, lalu berkemah di Dofka. Dan dari Dofka mereka berangkat, lalu berkemah di Alus. Dari Alus mereka berangkat lagi, lalu berkemah di Rafidim. Di sana tidak ada air untuk diminum oleh bangsa itu. Maka berangkatlah mereka dari Rafidim, lalu berkemah di Gurun Sinai. Dari Gurun Sinai mereka berangkat, lalu berkemah di Kibrot Ta'awa. Dari Kibrot Ta'awa mereka berangkat lagi, lalu berkemah di Hazerot. Dari Hazerot mereka berangkat, lalu berkemah di Ritma. Dari Ritma mereka berangkat, lalu berkemah di Rimon Peros. Dari Rimon Peros mereka berangkat, lalu berkemah di Libna. Dari Libna mereka berangkat, lalu berkemah di Risa. Dari Risa mereka berangkat, lalu berkemah di Kehelata. Dari Kehelata mereka berangkat, lalu berkemah di Gunung Syafer. Dari Gunung Syafer mereka berangkat, lalu berkemah di Harada. Dari Harada mereka berangkat, lalu berkemah di Makelot. Dari Makelot mereka berangkat, lalu berkemah di Tahat. Dari Tahat mereka berangkat, lalu berkemah di Tarah. Dari Tarah mereka berangkat, lalu berkemah di Mitka. Dari Mitka mereka berangkat, lalu berkemah di Hasmona. Dari Hasmona mereka berangkat, lalu berkemah di Moserot. Dari Moserot mereka berangkat, lalu berkemah di Beneyakan. Dari Beneyakan mereka berangkat, lalu berkemah di Horgidgad. Dari Horgidgad mereka berangkat, lalu berkemah di Yotbata. Dari Yotbata mereka berangkat, lalu berkemah di Abrona. Dari Abrona mereka berangkat, lalu berkemah di Ezion Geber. Dari Ezion Geber mereka berangkat, lalu berkemah di Gurun Zin, yaitu Kadesh. Dari Kadesh mereka berangkat, lalu berkemah di Gunung Hor, di tepi tanah Edom. Kemudian atas perintah Tuhan, Imam Harun naik ke Gunung Hor, dan dia meninggal di sana pada tahun ke-40 sesudah orang Israel keluar dari tanah Mesir, tepatnya pada hari pertama bulan ke-5. Harun berumur 123 tahun ketika dia meninggal di Gunung Hor itu. Sementara itu, Raja negeri Arad, Bani Kanaan yang tinggal di Negeb, tanah Kanaan, mendengar tentang kedatangan orang Israel. Dari Gunung Hor mereka berangkat, lalu berkemah di Zalmona. Dari Zalmona mereka berangkat, lalu berkemah di Funon. Dari Funon mereka berangkat, lalu berkemah di Obot. Dari Obot mereka berangkat, lalu berkemah di reruntuhan Abarim di daerah Moab. Dari reruntuhan itu mereka berangkat dari Iyim, lalu berkemah di Dibon Gad. Dari Dibon Gad mereka berangkat,
lalu berkemah di Almon Diblathaim. Dari Almon Diblathaim mereka berangkat, lalu berkemah di pergunungan Abarim di seberang Nebo. Dari pergunungan Abarim mereka berangkat, lalu berkemah di dataran Moab, di tepi sungai Yordan dekat Yeriko. Mereka berkemah di tepi sungai Yordan dari Bet Yesimot sampai ke Abel Sitim di dataran Moab. Di tempat itu, yaitu di dataran Moab, di tepi sungai Yordan dekat Yeriko, Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada orang Israel dan katakan kepada mereka, setelah kamu menyeberangi sungai Yordan menuju tanah Kanaan, usirlah seluruh penduduk negeri itu dari hadapanmu, dan musnahkanlah segala batu berukir mereka. Musnahkanlah juga segala patung tuangan mereka, dan punahkanlah segala bukit pemujaan mereka. Dudukilah negeri itu, dan tinggallah di sana, kerana kepadamu telah kukurniakan negeri itu untuk kamu duduki. Kemudian bahagi-bahagikanlah negeri itu menurut kaum yang ada padamu dengan cara mencabut undi. Kepada suku yang besar jumlahnya, berikanlah harta pusaka yang lebih besar. Manakala kepada suku yang kecil jumlahnya, berikanlah harta pusaka yang lebih kecil. Dimanapun undi itu jatuh bagi mereka, disitulah bahagian mereka. Hendaklah kamu mendapat harta pusaka menurut suku-suku bapa leluhurmu. Akan tetapi, jika kamu tidak mengusir penduduk tempatan negeri itu dari hadapanmu, maka orang yang kamu tinggalkan hidup daripada kalangan mereka akan menjadi seperti onak di matamu dan duri di rusuk kamu. Mereka akan menyusahkan kamu di negeri yang kamu diami. Jika demikian, aku akan melakukan rancangan terhadap mereka seperti yang kurancangkan terhadap kamu." Bilangan bab 34. Tuhan berfirman kepada Musa, "Perintahkanlah orang Israel dan katakan kepada mereka, apabila kamu telah memasuki tanah Kanaan, maka itulah negeri yang akan menjadi harta pusakamu, yaitu tanah Kanaan menurut semua perbatasannya. Sempadan selatanmu ialah dari gurun Zin berpinggirkan Edom. Batas selatanmu dari hujung Laut Mati ke arah timur, kemudian membelok ke selatan tanjakan Akrabim dan menyeberangi ke Zin, dan berakhir di sebelah selatan Kadesh Barnea. Dari situ, perbatasan berlanjutan ke Hazar Adar dan terus ke Azmon. Lalu dari Azmon membelok ke Wadi Mesir dan berakhir di laut. Sempadan barat wilayah kamu ialah Laut Besar dan sepanjang pesisirnya, itulah sempadan barat kamu. Bagi sempadan utara kamu, tentukanlah tanda perbatasan dari Laut Besar ke Gunung Hor, lalu dari Gunung Hor ke jalan masuk menuju Hamat, hingga berakhir di Zedad. Kemudian perbatasan menjalar ke Zifron dan berakhir di Hazar Enan. Itulah perbatasan utara kamu. Tentukanlah tanda sempadan kamu di sebelah timur dari Hazar Enan ke Sefam. Dari Sefam perbatasan menurun ke Riblah di sebelah timur Ain. Kemudian menurun lagi hingga sampai ke lereng danau Kineret di sebelah timur. Selanjutnya batas turun ke sungai Yordan dan berakhir di Laut Mati. Itulah negerimu dengan perbatasan yang mengelilinginya." Musa memberikan perintah kepada orang Israel, "Itulah negeri yang akan kamu warisi dengan mencabut undi. Tuhan memerintahkan agar negeri itu diberikan kepada suku yang 9,5 itu, kerana setiap kaum keluarga dalam suku Bani Ruben dan setiap kaum keluarga dalam suku Bani Gad telah menerima harta pusaka mereka. Demikian jugalah halnya dengan separuh suku Manasye. Kedua-dua suku serta setengah suku itu telah menerima harta pusaka mereka di seberang sungai Yordan dekat Yeriko, yaitu di sebelah timur ke arah matahari terbit." Tuhan berfirman kepada Musa,
Inilah nama orang yang harus membahagi-bahagikan negeri itu antaramu sebagai harta pusaka, yaitu Imam Eleazar dan Yosua anak Nun. Kemudian ambillah seorang pemimpin daripada setiap suku untuk membahagikan negeri itu sebagai harta pusaka. Inilah nama-nama mereka: Kaleb anak Yefune daripada suku Yehuda, Samuel anak Amihud daripada suku Bani Simeon, Elidad anak Kislon daripada suku Benyamin, Buki anak Yogli, seorang pemimpin daripada suku Bani Dan, Haniel anak Efod, seorang pemimpin daripada suku Bani Manasye, keturunan Yusuf, dan Kemuel anak Siftan, seorang pemimpin daripada suku Bani Efraim, keturunan Yusuf, Elisafan anak Parna, seorang pemimpin daripada suku Bani Zebulon, Paltiel anak Azan, seorang pemimpin daripada suku Bani Isakar, Ahihud anak Selomi, seorang pemimpin daripada suku Bani Asher, Pedail anak Amihud, seorang pemimpin daripada suku Bani Naftali. Itulah orang yang diperintahkan Tuhan untuk membahagi-bahagikan harta pusaka di tanah Kanaan kepada orang Israel.